Nazywam się Marek Tutko, a to jest moja żena Gosia Tutko. Razem współtworzymy od początku ensemble Rekarpaty, który ma w założeniu odświeżanty tradycję naszych peretków, znaczy bardziej moich może, bo ja jestem Lemką, a Gosia jakby się też tak zaadaptowała w tej kultury bardzo dobry i chętni. I nasz repertuar to są pieśni tradycyjne, jak nasze didowe śpiewali, jak nadal sporo zespołów jakby wykonuje, ale my chcemy jakby też dodać czasy od siebie, dodać jakby jakieś tam czastyny, muzyki, którą też słuchamy na szczoden, współcześniejszej. Jest kuściok jazzu, kuściok jakichś są innych pokrewnych gatunków, które nas interesują i dużo improwizacji. Także tak działa nasz zespół. Ne budzę mu frajroczka, ne oblapi, ne poboczka, ne budzę mu frajroczka, Dunaju, Dunaju. Hej Dunaju, Dunaju, jaka w tebe zimna woda na kraju, na kraju. Zaczęło się w Nysi parę roków temu, dokładnie chyba 4. Chcieliśmy się dostać na konkurs Nowa Tradycja, który jest organizowany przez Polskie Radio. Zaangażowaliśmy naszych kolegów, nagraliśmy 3 utwory i wysłaliśmy. Niestety nie udało nam się dostać na ten konkurs, ale jakby zespół no, już powstał i to te nagrania piszły w sieć. Później dostaliśmy zaproszenie, żeby zagrać na 3 watrach. To był chyba rok 2016. I zagraliśmy w Łuchach, i w Żdyni, i w Michałowi. No i później jakoś się potoczyło, ludzie nas poznali. I tak się krótko już 4. rok. Nesłajamu i stypyty, nesłajamu i stypyty, što mi bude hovoriti, nesłajamu i stypyty, što mi bude hovoriti, što mi bude hovoriti, nesłajamu i stypyty, što mi bude, što mi bude, što mi bude, što mi bude hovoriti, i napił się, i napił się, koło bucha położył się. Napił się, koło bucha położył się. Koło bucha położył się. Napił się, koło bucha położył się. A powiedzcie, bo lękiewska publika jest przyzwyczajona do grania tradycyjnego, ewentualnie do muzyki tradycyjnej w takim rockowym wydaniu. A jak odbiera was publika lękiewska właśnie na takich festiwalach jak Watra? No, to jest właśnie z tym tu mam różni, bo niektórzy bardzo entuzjastycznie jakby do tego podchodzą, ale no na pewno nie trafia do każdego. Jesteśmy to świadomi już od początku, że po prostu nie jest to muzyka, którą każdy będzie uwielbiał i jakby nie działamy jakoś w tym kierunku, żeby tak było. Robimy po prostu to, co czujemy w sercu, co chcemy po prostu zrealizować i cieszymy się, że po prostu niektórym się podoba. Ja też dodam od siebie, że to jest normalne, że po prostu im się idzie dalsze w takim sensie rozwoju muzycznego, poznaje się inne style muzyczne. No i że to po prostu już się zawęża ta grupa odbiorców i jakby nie mamy z tym problemu. Jak to sobie podchodzi i mówi, no znasz też to, no nie podoba nam się. Ja mówię, okej, super.
To jest normalne i w ogóle nie mamy z tym problemu. A bardzo się cieszymy, że dneska możemy zagrać tutaj w takim klubie jazzowym bardzo znanym we Wrocławiu, Vertigo, bo to oznacza, że jednak jest popyt na taką muzykę. Ludzie chcą słuchać folkloru w aranżacjach jazzowych. Kochajcie się wy go sami, mamulko moja. Kochajcie się wy go sami, mamulko moja. Kieście mi go namówili, kieście mi go namówili, mamulko moja. Kieście mi go namówili, kieście mi go namówili, mamulko moja. Może te tworити muzyku jazzową różną, a wy ste się odnieśli do muzyki karpackiej, do muzyki tradycyjnej, do muzyki predki. Czy mieliście taką potrzebę? Czy wam się podoba to ta muzyka tak bardzo to narodna, żeby z niej czerpaty? Jak to jest? No, ja powiem od siebie, że no, to jest ogromna inspiracja dla nas. Jakby ja wzrastałem w takiej muzyce tradycyjnej i jakby mam to już tak zakorzenione w sobie, że po prostu no, samo to wychodzi, że chcemy to wykonywać. No a że świt jakby idę do peredu i ja jestem zdania, że niekoniecznie trzeba jakby wszystko jeden do jednego pokazywać tak jak kolysy było, ale tak jak jest to normalne w świecie, wszystko ewoluuje i muzyka tak samo, więc myślę, że mamy takie po prostu podejście do tego tematu. A ja też dodam od siebie, że też wzrastałam w takiej muzyce. Moi przodkowie też pochodzą z Chir, nie z Lemkowyny, ale właśnie i z Beskidów, i z Transylwanii, także jakby to dług Karpat jest mi bardzo bliski mojemu sercu i bardzo czuję to muzykę od zachodnich Karpat właśnie po Rumunii, po Bałkany. I też tak dodam od siebie, że jak śpiewam, to dumam sobie na przykład o tych kobietach, które żyły 100 lat temu, że one nie miały możliwości wyśpiewania tych rzeczy tak hołosne, jak ja może teraz. Po prostu te teksty są tak mocne. Na przykład zawzięli mnie do komórki o tym, że dziewczyna zostaje wydana za mąż za kogo nie kocha. I po prostu no, to jest tak naładowane emocjonalnie i wydaje mi się, że żyjemy w tak dobrych czasach, że można w końcu to po prostu dać w eter i jakby robią terapię dla kobiet z przeszłości. Tak od siebie dodam, jak ja interpretuję to te śpiewanki. Ja jeszcze bym też dodał, że jakby nie chcemy, żeby to te pieśni stratyły to swój klimat jakby góralski. Lem chcemy po prostu dodać jeszcze czasy od siebie, żeby to miało taką współcześniejszą formę, bo czasami właśnie siedzieliśmy razem przy jakichś aranżacjach i właśnie gadam do Gosi, że no, to jest tak piękny utwór w ogóle sam w sobie, że ciężko tutaj czasy po prostu zmienić, żeby nie zepsuty tego klimatu. I
właśnie tak działamy, żeby ten klimat pozostał, ale jakby forma jest już inna. No tak, no jak chodzi o to, co chcemy przekazać Lemkam, no to chcemy, żeby to ta nasza tradycja lemkiewska jakby cały czas trwała i żeby nikt o tym nie zabył. I думam, że to jest fajna forma, że po prostu jest nowocześniejsza muzyka. Trafia może też do młodszego pokolenia, które kolysy też bude już starszym pokoleniom. Ale też jakby ideą powstawania jakby kolejnych utworów, znaczy powstawania, aranżowania. Chcemy, żeby nie Lemki byli jakby naszą grupą odbiorców, ale żeby też inni ludzie dowiedzieli się, że jest taka kultura, że warto się tym zainteresować, że po prostu taki naród też jest tutaj w Polsce. Jak ja sobie chory się zajdę, to ja sobie dwa frajery
folklory jest prawda i to, jest dużo jakby rodzajów muzyki i możemy na przykład śpiewać też jazz lat 50., ale na przykład ja osobiście do końca toho nie czuję, bo się nie wychowałam też w tej kulturze, to jest jakby otwariane, nie żyłam w tych czasach, no też nie żyłam, prawda, na Lękowyni 100 lat temu, ale w ryczach takich pierwotnych, ludowych, no jest prawda i to czuty, mi się wydaje. Nawet jak to nie jest nazwane, to sztosy jest prawdywocho w tej muzyce, że to trafia do serca, tak, do takich głębokich warstw duszy. Ale tak samo prawda jest też w jazzie. To ty, No tak, to improwizacji, które grają muzykę, to jest po prostu to, co wynika z ich. I nie ma tam jakby czochosy, co jest Stylizowane. Tak, stylizowane, czy zapisane konkretnie, jak zagraty każdą nutku. To już po prostu wynika z każdej indywidualnej osoby. Można się wyrazić, Tak, dokładnie. Wasze plany, де можуть вас люди видіти, де можна вас слухати, де можна вас знайти? No, przede wszystkim można nas znaleźć na YouTube, na Facebooku. Mamy nadzieję, że nasz zespół będzie się rozwijał, że będziemy więcej grać.
Nie mamy najbliższego koncertu zaplanowanego. Ale tu mamy też w niedalekoj przyszłości o nagraniu płyty pierwszej. Już kus roki minęło, kus materiału żeśmy zrobili i myślę, że fajniej byłoby zarejestrować to, żeby po prostu była taka płyta. To może буде Так. під лемпівську стріху на єдно трапити. Tak. Добре. То дякуємо, Красуня. Dziękujemy bardzo. Dziękujemy. Kiedy bude klapec, bude pan, bude on na wojnie generał. Kiedy bude diucza, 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 hej, diucza biła Delia. Bude taka pekna ako ja. Kiedy bude diucza, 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 hej, diucza biła Delia. Bude taka pekna ako ja. Bude taka pekna ako ja. Bude taka pekna ako ja. Państwem zespół Rekarpaty w składzie Bartłomiej Libera, Robert Exner, Albina Kulisiewicz, Marek Tutko, Rosza Tutko i to nie jest przypadek.